Dentro de los principios que tiene el jengibre y tiene la cúrcuma está que son antiinflamatorio, antirreumático, nos mejoran la resistencia a la insulina, nos ayudan también con el sobrepeso, nos ayudan a mejorar la artritis también. Dentro de los componentes del limón podemos encontrar que aportan vitamina C, levantan el pH, limpian los pulmones, eliminando así las secreciones. Por esta y una y mil razones recomendamos tomar este té.